របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃនៅក្នុងរាជរដ្ឋាភិបាលដែលជាឆ្អឹងខ្នងនិងជាសេនាធិការដ៏សំខាន់របស់រាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងការអនុវត្តគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលជាពិសេសការផ្តល់សេវារដ្ឋបាលនិងការគាំពារសន្តិសុខសាធារណៈជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋជាមួយគ្នានេះក្រសួងមហាផ្ទៃក៏ដើរតួនាទីជាស្ពានផ្សារភ្ជាប់គោលនយោបាយថ្នាក់ជាតិដែលដាក់ចេញដោយរាជរដ្ឋាភិបាល ទៅជាការអនុវត្តដែលភាគច្រើនធ្វើឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលក្រណរដ្ឋបាលក្រោមជាតិនិងនៅជាប់ផ្ទាល់នឹងបញ្ហាតាមមូលដ្ឋានប៉ុន្តែគោលនយោបាយនឹងអាចនៅត្រឹមតែនៅលើក្រដាសប៉ុណ្ណោះបើសិនជាគ្មានអ្នកយកទៅអនុវត្តហើយការអនុវត្តនោះទៀតក៏នឹងមាននឹងមិនបានទទួលនៅជោគជ័យនោះទេប្រសិនបើគ្មានស្ថាប័នរួមជាអ្នកសម្របសម្រួលក្នុងន័យនេះ ក្រៅពីការផ្តល់សេវារដ្ឋបាលនិងការគាំពារសន្តិសុខសាធារណៈជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋក្រសួងមហាផ្ទៃបានដើរតួនាទីដ៏សំខាន់មួយទៀតជាសេនាធិការរបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការជំរុញឲ្យគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលក្លាយទៅជាសកម្មភាពជាក់ស្តែងដែលផ្តល់ផលប្រយោជន៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋហើយក្នុងន័យនេះផងដែរខ្ញុំក្រសួងកោតសរសើរវិធីដំណ្លៃខ្ពស់ចំពោះមន្ត្រីគ្រប់ជាន់ថ្នាក់របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃទាំងក្របខណ្ឌនគរបា
ដែលជាកត្តាសំខាន់នៅក្នុងការប្រែក្លាយគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលទៅជាលទ្ធផលជាក់ស្ដែងនៅតាមមូលដ្ឋានជូនប្រជាពលរដ្ឋហើយការចូលរួមរបស់មន្ត្រីគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ទាំងក្របខណ្ឌនគរបាលជាតិនិងស៊ីវិលរបស់ក្រសួងមហាផ្ទៃនឹងត្រូវបន្តជាកត្តាសំខាន់នៅក្នុងការ អនុវត្តនៅគោលនយោបាយផ្សេងៗឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពទៅមុខទៀតខណៈដែលយើងកំពុងប្ររូបនៅសមិទ្ធផលជាទីមោទនភាពពលគឺអគារថ្មីនៃទីស្តីការក្រសួងមហាផ្ទៃថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមក្រើនរំលឹកនិងបំផុសស្មារតីថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីរបស់ក្រសួងមហាផ្ទៃផងដែរថាជាមួយនឹងតួនាទីដ៏សំខាន់របស់ក្រសួងរីរដ្ឋាភិបាលក៏មានក្តីរំពឹងខ្ពស់លើក្រសួងមហាផ្ទៃ ហើយក្តីរំពឹងនេះនឹងទាមទារនៅមានភាពជាអ្នកដឹកនាំដ៏ឆ្លៀវវៃមានបន្ត្រីដ៏សកម្មនិងជាពិសេសមាននៅម្នាក់សិកាគ្រូកៅបរាជិតទៅបជាជនដោយមិនគិតពីឧបសគ្គនៃការនួយហត់ណាមួយឡើយក្រុមការដឹកនាំរបស់អាយដមអភិសន្តិបណ្ឌិតឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃខ្ញុំជឿជាក់ទាំងស្រុងថាក្រសួងមហាផ្ទៃនឹងអាចឆ្លើយតបបានទៅនឹងក្តីរំពឹងនេះ អង្គពិធីទាំងមូលជាទីមេត្រីឆ្លៀតនៅក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំក៏សូមគូរំលឹកនៅគោលនយោបាយដែលត្រូវដើរការងារមួយចំនួនដែលរាជរដ្ឋាភិបាលទីតិកាលទី7បាននិងកំពុងយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យឧបឲ្យមានឧបនិស័យពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្រសួងមហាផ្ទៃជាក់ស្ដែងវិធានការគន្លឹះមួយនៅក្នុងចំណោមវិធានការគន្លឹះ5របស់រាជរដ្ឋាភិបាលអាណត្តិទី7គឺការពង្រឹងការអនុវត្តគោលនយោបាយភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាព ដែលផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសទៅលើការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងគ្រឿងញៀនជាក់ស្ដែងក្រសួលមហាផ្ទៃចាំបាច់ត្រូវពង្រឹងការទប់ស្កាត់នៅរាល់បាតុភិបរួមទាំងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍អំពើជួញដូរនិងការប្រើប្រាស់ជួញយានការលួចឆក់ប្លន់លបាយស៊ីសងគ្រប់ប្រភេទនិងបញ្ហាក្មេងទំនើងជាដើមហើយរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិក៏ចាប់បាច់ ត្រូវចូលរួមនៅក្នុងការផ្ដល់សេវាយុទ្ធធម៌ក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋផងដែរពាក់ព័ន្ធកិច្ចការងារនេះខ្ញុំឃើញមានការចាត់វិធានការជាច្រើនជាបន្តបន្ទាប់ហើយក៏ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់កោសសរចំពោះសមិទ្ធផលរបស់កងកម្លាំងនគរបាលជាតិអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានតាក់ទងទៅនឹងការបង្ក្រាបនៅទីតាំងលបាយស៊ីសងការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀននិងការខិតខំរួមគ្នាដើម្បីប្រយុទ្ធប្រឆាំងនេះ ប៉ុន្តែកិច្ចការងារនេះនៅច្រើនវាទាមទារឲ្យយើងត្រូវបន្តឥតឈប់ឈរហើយខិតខំរិះរោបមធ្យោបាយរួមសហការគ្នាដើម្បីទប់ទល់ទៅលើបញ្ហានេះបន្តទៀតព្រោះកិច្ចការងារនេះគឺវាពាក់ព័ន្ធផ្ទាល់ជាមួយនឹងយើងតែម្ដងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមូលដ្ឋាននៅជុំវិញកន្លែងបរិស្ថានដែលយើងត្រូវរស់នៅបរិស្ថានដែលកូនចៅយើងត្រូវទៅរៀនទៅ ប្រកបរបរអញ្ចឹងកិច្ចការគេនេះគឺសូមបន្តយើងរួមគ្នាដើម្បីធ្វើកិច្ចការគេទៀតក្រៅពីវិធានការគន្លឹះទាំងនេះខ្ញុំសូមសង្កត់ធ្ងន់ផងដែរនៅការបន្ត
cái tùm rung vì mạch cả nâng vì dạ mạch cả đại dương bán phứ đại chúc chế chỉ cho rằng nằm một đi cả cái tùm rung đi nơi tay bần to sẽ rạ xâm khăn hãy dương cục đi trở bần to ả nông hoàn từ lưu kích ca kê đi châm xùm châm nạp của rộng bật thay bật thích rì rõ thả vì bà đạt tìm bật đi để châm thu lọc bản lưu được rộng về tì ca xa thiết cứ đầm nạ ca này ca bục rừng chứ chiên bục rừng hai ca bục rừng này cứ bục rừng nơi xe vá đừng là tập hóa đau từ lưu bù lật hàn đại rì rõ thả vì bà đã chênh nơi cô này dụ bài át tìm phiếp bần toàn bộ chùm đói bố chùm bùi đừng vì thiên cần lưu bạp chùm đói bần thay từ lưu dốt tử xa cô này dụ bài xem xe để dương biên được khăn dốt tử xa bánh cao nà nạt tìm bùi đi cứ bắt đầu từ lưu ca chụp bố rừng, nâng ca phụng rừng, nâng ca bắt đầu xê vã. Từ lưu vi say ốc rung, sọc khá bí ba, cả sự cam, hãy chỉ biết xê vã rõ tà bà, nâng mô lợi thàn. Lưu chân này, cứ tiêm tiền, nâng khăn ông ca bằng ca hình, là tập hiếp rồi bỏ mô lợi thàn khăn ông ca đó xảy. Nhưng, vị mai chạy ca, nâng vị dạ mai chạy ca đi, đại dương bán phư, chỉ chả đã đạt vào. Cứ trời tay bật to, đừng trời bật to sầm rùi phư dạng ná. Ở bàn căn tại biên bờ sông tập hiệp dương phương ban chia ra hỏi dương phương ban chia ra hận dương ban tê sứt prati phu cam ở đại chỉ chia ra từ đó thân nặng cầu chiến cách ca chỉ chia ra phải chưa phù hợp biên ca sự bài chật đã tha ca đo sải bàn kia chỉ buổi quát hai bàn lớn toàn pe về liền bản tai cái ca thằng anh ấy bận toàn job thì nơi bận to phơi tiết hay anh ta tìm bận tới dương đang bận to chụp rừng bận thèm hay phục rừng bận thèm được giờ được ca được đại biến ra đang phục rừng bận thèm được ca thì hôm nay chụp phật phù ca hôm nay từ đó thành lập chiến phù cái ca thằng anh thì nửa p đã bị chia phần dương căn tất cả và lời dương biến đập bận bận đập bận bối đập bận bận liền đẹp mình dư mình sáp dương được ca đó bận phải liền đẹp cái này môi phô môi để thọ biên tài pi bảy phần nè ở lâu châu đom bền nè cái này để thọ bền biên mình nước khai tới chỉ phù chân cá phùng rìa sê va rồi bò dư tới chay top từ đường đồng rơi cá đường cá đi chụp ra đi mình trâm tại biên vót từ biên từ mua là than tí tại thở biên xích nên con cá đó sai buộc kêu kết thả ở dưới từ ở khía đằng thả mua là than cứ chỉ nè đã đằng chỗ ba ông pi phải nhà hàng mua là than mua là than cứ chỉ nét đại miên là tập hiếp nâu nâng cả lấy ai đó sai toàn pe và lì cầm lang sờ róc cầm lang chia ra đó nó tạm mua là than tại bỏ ở biên sứt cướp con được không cả đặc đoan viên nâng phổ bạc u ti hoa miên cầm lang phẩm an sự tháp ban để đó sai pa nhà tất chụp đồn cái nào bên chia ai cái ai cái phía bên ai bên chia cầm lang ban sao tại biên tự chụp đi nam mỗi tự đó tại nơi chăm cho lo mà phục bình như phổ bạc hay cái lòng tư bà nhà COVID ban bệnh chia ai ban cho bác ông phí và sất tập hiếp này cá protein cam này cá tê sất từ đó mua là than được cả đó sải hay đi hay cứ chiều với đại chỉ cái ca sụp khăn thân nặng cầm chiếc đa tu để tiêu sụp khăn đã dùng miên thân nặng đi từ đi khác là dưới protein chiên từ đó sọc cống hay từ mốt cái cam chuyển luôn từ đó không sụp khăn cái ca này cứ thở từ chưa bà bây giờ mình ai nơi khốn ông ở vây vây có trâu mau bị phụng bình cái đó thì tụi bây giờ ngày cao dương biên digital cái đó dương biên bộ phận thân nào thì tiếp xúc được với chia thả ca riêng trong thân nào và chạy với chia mình bên đầm bay và chưa ra tư mau với đi và mình bên đầm bay cái xuống ta bán từ vô sức đầm bay vô mà cái đó là lưu phụ an thá digital hay ai thì mà thì phần tế ca bằng phép tùm nơi và cam cứ đầm bay bỏng ra chưa một số bài đồng bay bầm ra từ đó vì mai chia ca bỏ dư mà mình bán tới tục bị tiền chân ca phụng rừng nâng ca cắt khom đi hai tí pí ca riệp chom ở miền mê bị chia ca tại bôi được biệt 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 được chom chơi chứ cầm lang thằng ót được bù lợt thà nơi thân ái thì đi khai lực lên tại đi thì đi prum pin thế đại dương ở biên dương thiệt cọc bật tới tam khai dương biên đồng bằng phật bát ca sắc ro khai cô ba khai ở vật hạt khai dương biên sự tháp ban chỉ vừa biên bản tin nơi chủng đó chẳng cách ca tầng on đi tới bậc khất sê va chun bị chia phần rót từ biên là tập hiếp đến sự mặt tập hiếp các bạn chẳng ca bản to nơi khôn ông ca chủng rung cầm nai tụng rung
vì mà chỉ cả vì sao mà chỉ cả đi trôi tay bẩn tỏ hay trôi tay tầm rúi hay ở với đại nơi xa xó dừng trôi khách không đọc khát về vấn nè ở với đại mấy giờ mình ai tha vì là ở cho được thì hay chỉ vì xe giờ mình ai tha cắt đại sẽ và thân nạn chuyện phim bất tử lệ tự đo cao về trôi ca miên tầm nạn cao này ca tỷ chương ca tỷ này về trôi ca pê về lì trôi ca này tại vì thi cho ba lo đầm bấy còn ở đại nơi sẽ và kết cú âm pi ca bậc cao sự mặt tập phiêu phù lật thàn và bờ dương bậc cao sức bậc cao ca từ tu khó thở thở bậc cao sự mặt tập phiêu nơi khôn ông ca bầm pin phi được cái và sân chia ca tê sức ni vị tư khang phế tư lươn phi hai sự mặt tập phiêu phù lật thàn tăng được tại vị thi ba tập thàn ca ghi tập vận tray vận toàn biên sự mặt tập phiêu cướp cơn bờ dương đại tư phiêm vi ai miền bảy nhà cho lọ bảo vì phu ao của bạn từ mình chẳng ca riêng cho thì tại vì thi phần tay vì mà chỉ ca vì sao mà chỉ ca mình bền ở ấy để dương tâm chập đam thì dương ban phu của bạn là thay chẳng dương ban vì bọn từ bục căn từ trời hãy xem ban che su của bạn che su cho vui đừng ai đam ác vì ba lục chụp tiệu ba mình chỉ đun tẹt tôn từ đừng kịch ca kia hãy gặp chu từ đó sọc thì ba cứ anh tha kịch ca và sơn từ phía dương ban trời tiếng ca tí cả prote phu cấm cả đôi chân để tại vị trí vận tải về nơi miền ca sài sòn bị chật đuôn để tại vị trí chật đuôn đại dương tại phương đồng bay bị chia ở chỗ ba ông pí rất nâng cả ta và cách cả đôi chân để tại vị trí bị chật đuôn chân tại phong tới nâng cách ca gì đi ở nhà thô bù là than trời ca chui bảy thì mỗi ca bậc cổ sứt thì pí ca bậc đoạt tập phiếp hay thì bảy ca chui control bậc can sự mặt tập phiếp chương kịch ca tầng ao ní rót tập bào rót tháp bào rót tập bào thân chiết đang bật to chui được không kịch ca cái gì thì mỗi ca bắt đầu sứt dùng bàn tay sứt ta bắt cô đào ta ỏi mà cả muốn dùng bắt cô đào ta đào rót tập bào thân rít đi khét lấy dùng tập đào sọc cầm giải cái dùng tập đào khúc tất cả chương tập mục tiết dùng trời khát khom thưa mấy đầm bấy bậc ca sứt chỉ vì sứt được không ca đào sải bảy nhà hai trăm ngày bỏ bị chia bờ đầm bay bậc khất ở chết ở cốt đăng phủ mu là tha đôi dây chân cốt chỉ đẹp đăng tại vì chỉ phật trong bàn ấy hai rương đăng cao nơi cả lại đá hai rùa bồn na đã đọt chơi nơi không gặp khăn và toàn vui để dưỡng và đọt sinh chuẩn cốt nơi không cao đọt sai phù bị trời cao phía bát bài ở trời cao rùa bồn môi rừng gặp rừng đã thở tha đặt bị lơ tới thở ta ăn quá tam tới cũng gì chia sẻ nơi chỉ non covid đau bồn môi dừng cười nhai rùa bồn môi nơi phun bính môi tới rụp bổn nơi tam khai cho bổn đại mùi tới rụp bổn nơi tam khai bị chửi đun đại miên cái lái na miên pe chia ran cướp dừng phơi rụp bổn đọt sải bụi tới cái lái na đại khoa dừng chia này bật đứt chậm bệnh tại ti bổn phốt dương sầm rách ban phi được cách chụp chỉ toàn pe về lứa cà pi bị chửi bọt dừng cướp tất chụp đun bổn ban khai đi khi cái nã ba khai duy trì ban thứ ca gì đọt sải ban toàn pe về lì hãy tập mục tiết ba nhà hai chỉ trang tiết mà anh ta tập chủng đốn cơ mà anh ta lại đôi tí phần sẽ va xa thiền nặng nâng cao đó sẽ xếp gì bà cả tốp cắt chỉ bôi nâng là bay suy song bắt là mướp xem xây được cơ bù là than có bản trợ phương chẳng cứ cả phư phật phù cam nâng cao tế sứt đi cứ tới bật to cả chuối phật đó sứt cả phật đó là tập tiếp tam rồi dạ cả tế thạ bị cả bị thân nặng chết từ cơ phiền bà tiếp phật to nâng cao cả đó là ca quan tro ca phụng rưng mình trầy, bà, sự mặt tập hiệp mình trầy có đối chỉ ca chuối phụng rưng sự tháp bàn, bà, từ nặng cầm chiết, cướp nặng từng ngõ đi, bề kia tro ca chủng đối bị chạy cái tì, nồng cầm nặng ca là bốn pí, nặng cả đà đâm bảy chuối, cái ca này cứ xuống sự tháp bàn chỉ ra bàn thôi ca hỏi, cứ dừng tro và tỏ thực tiễn, bữa nay ở miền ấy đài, cái hỏi ta free nô tiền. Phật đó sứt, tự tu ban sứt bật thèm, tự tu ban lạt tự phiêu bật thèm, tự tu ban ca chui bật thèm. Bàn tay bị máu cho bôi nơi lẹ khăn, ca tự tu khó trâu. Tự tu khó trâu bật thèm. Chẳng cứ sử mát tự phiêu, mà nó bắt khét. Rít thì đi, thì nạ cao chiết, sọc khóc, ca thật cắt. Trâu bật cơn. Cả dốc chất tục đạn được khả nông ca phụng rừng tu để ti rồi bỏ khá luôn đừng sử mát tập hiếp nâng ca tập tu khó tay rồi bỏ khá luôn. Nâng khả nông nú, cứ miên chụp đách bây chụp đuôn để khi ông chọn
đọt chùn từ thiết xóm từ đó ra từ bà nạc rào chiết thì mối cứ bổng rừng khuôn bán sức bán từ cặp cách bán là từ phiếp đồng bay bổng rá sở phiếp đây đồng rơi ca nơi khổ bù là thán căn từ chứa chẳng tiêm tiêu ở dưới bổng rừng khuôn chứ bổng rừng bán từ thán ra chứa ra từ bổng ca ghi tây khổ bổng rộng khai riêng chồng cái sầm rùa nội dung là cái gì đi cố ca sáng đà bài bát nâng nhiệt độ về thi bắt đầu sửa ở biên lệ cái nạn tụm nếp rồi ha bọc cọp đôi đầm la phiếp nâng sa mặt thó nâng bùng rừng phiếp sát om nâng cái ta bọc cách từ tua khó trâu rồi bao ra tàu bá cào chìm hãy chấm nách để bẹp phôn được con ông ca chùm rùn tụm nếp bọc cắm tiếng tụm nếp bọc cắm bài bát phơi miên phiếp nghe sầu căn tế và sáu số bọc ô đại tàu bọc bình toàn cả đói mùi tiết cứ phần đất là tập tiếp được không cá bọc rừng phần quan IT bỏ hiểu e-government là dân chạp và đàm phần tay chung xông và chết tha cá riêng trong platform rưu mùi thân nào và chạy vị trí đi mình mến xâm rạp tiên sức màu của xuống bình tì và phụ ai tha của xuống ta hế à lâu con môn tha và chung Pratipu cam sứt tới ao bù lật than, đồng bây cầm ao bị chia chun của bạn mau, và lâu bị chia chun con bên tử mau má, con chơi tạm nên chẳng vô mà đặt ruộng với tới, ở thì và chạy bị chia theo ao đi, cứ phứ đồng bây bầm rỡ, cô này vô bài bao dương, cô này vô bài bao dương, cứ phu từ bù lật than, vì mấy chả cá đâu vì sao mà chết ta, con seva nơi tại riêng rung, từ đó bù lật than, từ đó sọc, từ đó ấy từ đây, phần còn tăng ngày cày bị chia bớt xong bây, từ vô seva bị sọc của con mình chăm bách mau. Sở lá sọc rồi bôi có chỗ tranh chô thì bôi bó sọc còn ai đặt phía online hay vào dôn ở sọc tự đại. Nên chẳng cứ ca phụng rừng thân nào đi cứ xông. Thật phương giang mấy nè riêng trong phụ trái vị trí đi cứ cầm tiền vô mà lưu vịnh. Phụ trái vị trí ô bà có cứ đâm bấy bầm ra thật đó tự đau là vô bài. Bà nên chẳng cô là vô bài bao dương cứ phụng rừng tự lửa đi. Hãy còn lòng tới đôi khai cửa xuống Prai dân ý hãy đồng chư vấn đề bán cửa phong tới xã là bỏ nơi khai tờ kèo phụ màn cả lấy để riêng chóm chỉ thân áo nơi sọc đồng bây bây chư phá rốt ách bên ạc là tập hiệp tập tuôn xê vá rưu mùi bò rà biên rà bò sọc rưu mùi rà bò thân ạ gà thả rốt tha bì bà tạp đồng nhưng bà cát phùa bà chạy vì chư vì chư phá chư bò đừng tờ đà cút bà dương trâu đa hay dương riệp hết tha ra chật đa sụp bọt vốn riệp một tay mà đó bà vừa nâng đôi môn hay nâng bông môn mùi na cao phun tàu rốt tha phì báo chăm bách riệp chăm hết tha ra chật đa sụp bọt phần chạy vị trí toàn tay vị trí bà rốt dương prao tăng ó rưu mùi cả dương trâu riệp bùn đâm bấy ai vị trí bà rốt mên là tập hiếp prao prao hay chạp bì prao chùm nôn tách tư chết prao prao tùm lùm tùm lì chân dương trâu đa bùn dương trời đào môn riếp ở bán hay đừng bật tỏ. À lời đi bật bán internet bỏ dương sân tại cổ đồng đọc tự lưu tu tiên bật tích ta. Chẳng ca riếp chọc đi cửa căn tay tụp đớp hay căn tay nghe sưu. Cắt bật thôi ca chụp nái, cắt bật thôi phê và lý nâng chui nửa con ông ca bỏng ra xe vã đọc chìa bỏ rõn. Tiếp bí, cứ rõ tạp báo đi trở đi khai trở bụng rừng ca tu lập nít ca tam đàn. Bởi ông tiền bắt đó ca quam trô đó rõ tạp báo sọc cọng. Khán khôm sẵn cắt khả nông ca riêng cho một ca ả đồ vật cầm rung hết thai ra chân ái sẵn bóng cầm rung xây vã sẵn cung đi đi đảm bây lực cầm bố phần sát tập hiếp phần sát tập hóa nơi khả nông ca cầm rung tạ đi tí tạ tôn tình nâng ca chúi phô rực nơi xa mạch tập hiếp nâng ca tập tùa khó trăng phù dương vì mai chạy ca tới hỏi hãy chỉ tiết cô là dấu bài để dương phô rừng khả nông ả nát tìm phá lý tiền sốc khá phì ba mần đô sốc khả phiếp phết bằng ai ổ rung tới hỏi Adam chưa ra bàn đà phẩm án cái cười ngày muốn bà nhỏ chung mong phẩm bấy mong phẩm buồn giúp tới nơi nơi chung mọc nơi một đô sọc của phim nơi trong cà đò miền chây phẩm án đò miền chây tôi mơ bà hạ chung cười cái ca là ôi chung có xong chỉ mình mô tình ạ phim đấy đây. Nơi ta mà đã không ta mà dương chưa ra ca riêng cho một đô sọc của phim bàn lỡ bóp bếp bởi trăm ca xây xây dương kìa viên là hô ta đó bếp dương khá ta ai bật phân ếch lúc vô thân nắm ai đăng thật thân nắm ná tiêu thở tiết
Chúng mình này thật quát biên vọt biên nơi thì tôi chưa phải chạp dạng này. Tại dưỡng có mình mến tha bán lọ ở chỗ này thì dưỡng trời bà tỏ. Sẽ vã ọp rung có chẳng. Rất tập bà. Sẽ vã rất tập bà cứ chỉ kết cả sống cán. Dưỡng bán phương chả ra hỏi nơi khung. Bà sẽ cắt sọc krong. Dưỡng bán bòm ra bà chỉ bà rất chả ra. Hay là tập phơ. Nên ca quam trơ rồi bà. Nên ca bắt đầu. Cả tục chất bà bà chí chun. Xâm rạp rì rò thà bà. Cứ chỉ cả chọc cho bà chàng làm bì ca bình chất. Rồi bà quát chụp bố xê bà mù lạ thàn. Đại dương bàn phư. Chẳng bàn thà cách ca thằng ổ dương phư trời hỏi. Trời tái bàn to phư tự tiến. Hãy chỉ bà xe ca chui quam trô tự đo sọc. Hãy mục tiết chui quam trô tự đo khung. Đảm bây bà can xâm mạng tự phiếp bà quát khổng ca đồng hồn. Bố tiếng ổ đảm bây ở chom cô đá hai bê bà xe tự phiếp. Bố tiếng ổ đảm bây phò phì giáo dương rùm. Đi rõ thảo báo trên cô ca thân ạ chiến. Phần tay ăn ở vót. À sợi từ lươn nét nơi nâng tuần. Cứ thầm mê bình chí ca chú phúc. Phùm khùm. Thầm cạn. Hãy miễn ca quam trô. Vì chùm đến bó sọc. Vì bà khét. Vì thử đi. Chẳng trừ. Bần to. Ca chúi phục rừng sở mặt tập hiếp. Tiếng ra chả đá dùm bốn. Bà bốn ca ghi. Tiếng thôn thiên bật đầu. Thì bây phụ rừng dân ở ca chú rõ trên chôn tập bùi ở căn tập biên và sân tập hiếp tam rồi dễ ca cầm nót ở ban chấp bác loa. Ông phí ca phụ tế nâng pra tập phụ cam sứt tại ai cơ xu, tại ai thân ạ cơ rào chiên. Và dùng ban thư chế ra ơn ban bần tay nơi cơ xu sẽ thả ban chỉ đuôn nơi bần toàn chấp bác loa nơi lại. Xông phần lươn nâng nông ca xâm rách chụp rừng cách ca cái đi. Đảm bây ai phương ca như bình đáy bình chư. Và hãy bà ca ớt nữ tùm loa nâng hay nó tụm lốp nó không ca mà chắc ca cái ta xoay mà chắc ca nó không ca đọc sài bà nhà hát nó bù lật hàn bà đào chênh bị ca dũ bàn chất bà lùa ông bí xích nóng phía được cách bộ bà xin cả lãnh khá bà đào phú cam bàn tay bàn chất bà ta mùi na nơi xích cử xu mùi na xích chống nơi tài xe tà đào chẳng cứ thấu bà dũ ở bà chất bà tự lưu kích ca kia đi. Cả chặt tăng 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 bình trí có sống khăn. Chỉ vì thế, bà thiên ông có phiếp, sẽ thả bản. Thế nạc gồm chiến. Vụ tu này tí tu ông chỉ bà thiên sẽ thả bản. Thế nạc được luôn cứ sống khăn. Chỉ nạc gồm nát tự đời. Chỉ mà chép mặt đốt lấy cá. Sa mà kịp tầy khá đốc. Nên chỉ nạc gồm nát tự đời cả ghế. Nâng cả ác cắt. Mà chúm đuôn đồng bồ thật. Nhưng cứ trâu miên cả. Vì đồng lấy, miền dân cao vì đồng lấy, ở bàn chấp bác lô, chứ viên là cao ổn ra cung xếp xếp. Đã bày riêng chóm mà nụ ở chóm cô đăng, rảy lưu con nà thông bật tay chăn tiện. Nước xin đây là cổ cao bọc ra vị trí bộ rợt. Mình tha khăn ông áp rung, mình tha sốc khá vị bà. Rốt tà bà xin bà, cực vị sai thật, oh, trâu thật đi, tu ổn lý sốc khát. Bà nẹ căn chú cốt. Nè, pháp đồng rong tư thả bài tờ na, cách tờ na hơi, còn mình sẽ cảm rưu mũi có ớt cho bà hơi, dương bà hơi. Bà mô là than stia, cứ stia đó lưu. Được chụp cho chân. Cô cá bị lưu, tay ăn ở vót nơi lưu đây. Bà lưu đây stia nơi lưu ớt tờ đá thì. Bà rừng lưu, rừng lưu cư khôn. Chẳng ta ở rừng krom, tự lưu khả rừng bò. Chẳng bảo ông chênh vì ca chất tăng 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 bằng trái chi bằng tên bằng thiên. Nóng lục chua thân ạ đặc đoàm ở lúc bằng thiên. Do cầm bù, do chất tục đạc, bắt đó là các đó bay cái chân chi sẽ trái phó. Bà đâm bấy chú với lực, nơi khá đông. Cầm bù, sao bà phiếp dân đời. Nơi khá đông ca riêng trọng, nơi khá đông chua thân ạ đặc đoàm. Thì bấy ca cực cồng hề rành vật thổ. Cứ bùng rừng ca cực cồng trọp sầm bạc rốt. Nâng pra trọp sầm bạc. Rốt tiền lúc ở bàn lọ. Nên không đại sử dụng cách bọc lưu. Lưu cầm bố ca từ tuôn khó trâu. Nên phiếp chiếm mà chắc không ca nó vọt bốc ghi. Nên ca pra thôn thiên này rành vật thổ. Đại bàn tế bí kỳ xuống xa bàn thân hạ chiên. Ở miên bà sân tập hiếp đồng la hiếp nâng cả nạ mê hiếp hiếp. Bố cách ca cực cồng thôn thiên đi cứ sầm khẳng. Lôi tích đã chom cầu đáng bàn phòl cho rằng. Tại bởi thạc vì ca chế ra hình, tại bà ọt chom cô đáng cư vì ọt bởi sật phim. Hãy bì mà chân âm tâm mà chân âm. Sở mất tập hồ vì vần ái cao là ơn. Bà bà cao thạc khôn ông mặt ngay cao chênh. Chưa sở mất tập hồ thế. Nơi tí tí đôi kì.
Bất nà à kia là thông sạm sạy đi cao chênh tay vào phí khai vào đó. Phần tay vào dương dây phí xâm mắt tập hồ đại bẩn trây nơi khổ cơ xuống mà hạp tây đại phương đại chí snow cứ bàn phương sai sập chân đàm hồi. Mình ách phương chênh tay mà chú rung tì. Hãy ní hai cứ nơi bật to to thiết. Chẳng cá bông pinh, cá bông pinh, cá pra riêng chom tâm một trái pra thôn thiên đi. Đã ở chom cô đau. Bố bê khá á tì phiếp tờ gồm đọt. Dương miên đọc lôi mở rồi. Bà dương dơ rù phổ môn xa mặt thô chạy đọc xa mặt đọc vi ọt. Bà sao tì phiếp thi. Thở đã xoay đại chỉ cô đau bùn. Dương đã nâng chỉ mua là than xa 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 đông. Bùng rưng viên bôn hai ạp xây tiết dương. Chị ảnh thì phía bật tốt. Anh đang đưa hình cao cho ta chạy vã sang nư cho nón Covid đây xong đoạn để chú tha. Bà dương dơ mau sao mà tôi cũng khét chạy mình tinh tích ọt xa đã ai cả lấy nà khá đáu đã ôi với chôm bật lốt ở đằng tư ạp xây tiết dương chứ dương đằng tư tạm cả rồi. Chẳng cả pra ở chôm cô đáu. Thì họ thay vì các sự nghiệp hết thay ra cho đa dân phụt. Tờ dương dô tự đặt nơi khốn ông mua là than đây của bông tay lòng bác. Rưu môi của dương tự dô thư của lãnh giấy môi đầm bay khai tự dịch khách đại miên xuân lò chừng kì. Môi na dòng khăn chiên cứ tự đặt mua là than đây bởi dịp rốt tờ ca. À xuân nâng dương chân này bởi đất dân tư cùng dô lôi tự viên dô thư xuân nơi thông chừng kì. Đầm bay xa át. Thật khai dương miền xuân thông trên kia. Nếu bê đá mô là than, nếu bê đá ta mà đá khôn khóa lợi. Ủa tí hoa tập bật đằng tí. Mô là than, đồng rơi ca rồi bóp chí chún. Hay cả lấy ná để chăm bách đã ở chòm cụ đáy tay bật đó. Xem tiết bê đá ní thứ hai. Vì nâng bóng ra nư. Sẽ cả một việc tí bôi đồng rơi ca bởi chí phù rốt. Và chạm thằng ấy tí bí đồng rơi ca bóng ra xê tật cách. Nếu không khai. Nói khăn học sọc rồi bọc luôn, đâm bấy, ở biệt phép tiến xâm rùa. Bà, chân cách ca tật ổn đi cứ xông. Bà, thưa giang ná. Mà chắc ca. Hãy chấm nói chân cơ hội cứ chắc ca đọc rai bà nhà. Xông khát hạp ở chuộp, nơi rô bà nhà, đại ca biên nơi khăn học đàn xâm mặt tật cách bọc luôn, hãy khát khom phí dìm đọc. Công ôi lăng tật đó tật khám ai cân. Cân nhạt. Bà ta cầm lực rụt thọt. Chôm lực rụt thọt xong đại đại chú. Xong đại kỳ tế. Chúng ta mong mục xô mà tế lực rụt thọt. Xong đó sẽ ra bố là thật. Bất nạc bà nhà hà viên bèn xâm mạnh tật ớ đi. Bà nhà hà bà xin chiều bà nhà hà viên xâm mạnh tật ớ. Vì ớt chăm bách thở ca tà la ca thở ca dân ca xâm rộp xâm rốt đó sẽ khéo của bố ấm tì. Bần tế bà dương khất khóm sạp xuống. Hãy trớ chun tình nâng đó bà chư bà rốt phong. Bộ bê khá là lòng bà đó lỡ, tà lẽ tà ôi đó xa rái. Khai đó hãy bắt chừng, xong chú tình đứng ở cột phong chân cốt thở tà lòng chi lãn mò tìm. Bàn chân xong mà miên chất. Chia nẹ tà tua khó tà rơ ở chỗ bát, nằm bay chóp chú bụi cốt, đó xa rái dòng bây. À khi ông cửa xong ô côn nà, đó riêng thì đi khai, cửa lòng tớ khách khóm đó xa rái. Bà nhà hà chá rao nà, ở tì hò hướng đây xa li. Đà lòng mà lỡ bì bay cạn đây đứng mên bà nây tha. Mà nát năng miên tập bà nâng thì, bần tay bà nhà hà, xanh thiết. Mùa là tham bàn khách khóm đó xảy ra rộp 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 rộp. Bà. Bạn thấy dương cơ trời từ tôi xóa được bà nhà bà chỉ đuôn đại nơi xa. Bà nhà khá là vì ớt bà cót thì. Vì tiêm tía ấy cả. Bà dân cao mân bà cót thằng nhẹ đã chênh mục nâng cót miễn tệ lấy cót thầm tớ thì. Bà. Thầy đáp xoay nhớ cốp chống chối tức ớt hai dân đại chênh nơi thiệt cao. Bạn thấy xóm ớt đáp ở chỗ nơi rộp bà nhà đã cạn lớn. Em giả cá đó rai, tôi tâm là tôi biết, cùng rung trang bọn bình chì. Bà vì mạch cá này cứ phía mũi cứ tha bà cô sứt. Chẳng bà cô sứt thở cá đó rai, mình mên tại bà nhà tùm nó. Rương nụ tí, bần tay bà nhà bà đó xì va, rồi tôi báo xì xì. Mà giả cá đó rai, cùng trang. Bà ôi sứt hơi trăm, tôi tu trăm xua lưu dân bê na, khi đó ở đơn dương của bà. Chẳng việc bà đám chênh bì ca cùng nót ở chú bà. Cả xuống sẽ tham bát vui vui thời tranh cái này non chú ba cô ca này non phải chạy cái tia chú ba bát than càng nhiều chú ba thật sứt ấy bù than của Việt Nam miền sứt đỏ
Bà cầm ơi quạt áp cho ba mình hiên thôi. Hãy bà cô là hai bà mẹ bà bà quạt. Hãy bà cô sẽ đại quạt. Nhưng bà đó là ca quạm trô. Bà. Nhưng bà đó là ca quạm trô. Bố bà dương bà mô cho ba em ca nghĩa mau dương hót. Hãy giờ hót tạc cô ca nghĩa đó mình chánh bà bà. Vì lưu mau. Tu mà xua. Hãy cầm ơi xua sửa ơn mau lên. Dương sóc chất. Phát phú cam hay bà chú sức. Ở quạt ở đó của bà. Phụ bà các phái pram đi trên đi khai bà mô phá đó mà nơi cơ xuống ta bùi đó mà chạy tới cọ xe tới tất cả. Hay mòn ta bà chút mình trái mùi bình thân ạ cả đáo cho ta khai mùi mùi sắc xa hộp. Chúp khúc biệt kì thật ngó. Xua thầm mùi, ai nẹ mùi lật than hay mùi lật than mà chạy cả chặt chạy. Dân ca bà đó xích. Từ lẽ khăn. Chúng đào ta hỏi. Xong cạp hò. Phật đó là tập hiếp từ hơi, xong prao pra. Ôi trời cô đã đâm bây bòm ra ca viết khát, nâng khổng ca đọc rai bánh hà bòm ra bà chìa bòm ra. Khoa, ca bòm bòn ếp xe ếp xe, dưới xa xong mà thật chết đâm bây dân chui. Phật rừng xong mà tập hiếp bằng trái, phật rừng bà chạy cái tìm bà chạy đuôn, dưới nâng khách khom phật đó chui. Bà, phụ xong mà tập hiếp bà chạy đuôn, cứ trời ca thôn thiên thật chết đâm bây chui tới. Bà chân cứ cá đó sợi mà chắc cá đi cứ không thôi dạng ná công chăm rung chăm bọt bình chì bà cứ xong thôi hãy xong mà đón tiết cứ cửa xuống sửa tháp ban đại một tuần miền ca này nón cho ba lô ông pi sứt nhẹ ở đây ông pi ta ban chiết được cao chiết cứ xong thôi dạng ná đầm bấy nhẹ ở đây hãy bậc cân và sẽ được tiếp nâng đó sứt chút quật được cá anh bọn đó sợi bà nhà hãy chọn cơ hội cứ khách khám áp hiệu vật khách rùm tới cả tệ tiên vì nữ dục. Một khăn ông khách tạm ra dạy dân ở cả đối chìa nụ khăn ạ cam ca về chân ước dưới chân đi khách. Bà. Cái ca nghe này cứ chụp khuyên khách khách sạc cảm, chỉ trả hôn bàn sạc cảm. Dù biên chạp đáy cú cho bối đáy cú khách bật tế, bối đáy cú khách bật tế. Để khăn ông ca hiệu vật khách tệ tiên xe xe. Chẳng cứ khách khám tiên cách ca nghe đi, khăn ca bà cút bà chê, để khăn ông ca. Thôi dạng ná ơi, bà rì thát nơi khách khăn. Cái này đã là tháp bán sạc ca cho bùi tháp bán sạc chí. Hãy từ mục tiết dương nâng phần nứt lạc tập hiếp nâng khăn ông ca bằng ca ơn sứt nâng lạc tập hiếp rồi bỏ rì tình đi khách khăn ông ca tẹp tiền nâng ca xâm rách từ lưu kích ca vinh chục chí đồn. Hãy dương nâng phần nứt thang tiết là lấy đôi dương phát đó cùng rung trăm pram liên cho dương phát đó ai khách chẳng dương phần đất vay tầm lại mưu cái lấy nà để ta cái lấy nà để phẹp bọn dạng bệnh xích cái lấy đà trong cả cục cổ phần đại khai thở từ bình chí thở từ nia riêng chóm tiết luôn ai nhỏ xa ạ dù xích tới tôi thể biến sử mạng tập hiếp và hai anh thật chôm biến sử mạng tập hiếp đừng tìm lạc nạ cục cổ nằm bấy ăn vọt xích này bà chẳng dương thư ca nằm bấy riêng chóm phổ rừng tiết nằm càng cao mọi xa chẳng ra thà báo thân hạ chết phía rực kích sẽ mẹp bánh phố tùm mùa lửa thán cứ phụng rừng sẽ mát tập hiếp nâng ca trìm đạc nạ rồi bỏ khảo chết đảm bây thư kịch ca kia đi đảm bây dân phụ tê xích chiếp và tỏ tại chẳng tẹo tôn tân kịch ca thì khiêm sùng chùm ra phà rộng và thêm từ lưu cường vì mạch chì ca nâng vì thạ bạch chì ca bỏ bánh đê ông bà thi tùm mùa chì tìm bà trầy muôn nâng bà chấm xuống đã chế nơi anh sát của buổi chấm nói xâm rạp cái xuống mà hấp tây anh nói quạt mấy xâm rạp nặng cầu chi tim mùi trời vùng rừng xâm tập biểu bên trời đồng bạc luôn chỉ bị xe bên trời na đại nơi kia chết bị chia bớt ở miền nơi mình đã xây cả cầu xây to đồng bị chia chia bẹ trong trang xâm tập biểu sát xong chỉ ti bưng đồng bạc bị chia bớt vùng rừng cao vi đồng lại cả tay tăng tiền si vơ tiền là có bảo ở bàn cho bà lúa hãy chỉ biết say, bật đất bơ, nơi khăn cà, cà lòng tới đôi bên thề, mà đo mà cà, ngày muốn nơi của phong thông đâu, cái dương plot, tài tăng đôi mây bao môi đầy plot vui chia miền bờ vót plon hay chọc cục thì, chẳng cà bật đất bơ, bộ chẳng cà bờ phòn, bờ đập biển bao dương ở khắp sông ao bật đất bơ chứ ba, bật tay đôi dây đầm mây chương buồn cùng miền plot, tại tứ đau bao dương thời phục rừng thì tại vị thi bỏ phải cả, và dương từ tua score hay dương cài sầm rùi. Hãy đồng bấy ai chết thần nìa. Nghĩa đây thì tôi bán tôi nửa tiêu bầm ra bây giờ bà rõ thức bà cót chứ. Cô ấy viên bà vọt. Bà mà nữ sẽ ra nà chóng bàn.
dân dương rư nè đại miến lẽ khăn trầm trầy hay chấm nách ná đại dương dương được dạy chân mình ai tình yêu phiêu ắt cho bao dương bởi miến cho là vậy mà xin chỉ ca nó vót đang viêm biến pành hà dương trời bật đất vai chấm lại cái sầm ruột liền hay ní cứ chỉ cách ca gì sầm khăn tì pì trời bùng rưng nơi phiêu ắt ỏ chi bị xe trời bùng rưng nơi dương nà cá tôi bị đất tây cơ đông được bọc cuốn làm bấy tốp sát phiêu ắt sạc cam địa đi chi bị xe cá prapra ông nai khó chua bát nâng trời chặt về thiên ca tăng rưng và sân biến cạn đây đi cạn lại tỷ bảy, tới với cha là cam nữ và sát tập hiếp, đồng hiếp nghi sưu, này cá đó sẽ vào xa thiệt nạn rồi bỏ luôn. Đầm bay thì đi thả, miên đi tệ vị thi nà mũi, đại bằng co, ca lồng bạ, nâng đại miên ca chăm bách đó bị chia phù rọt lại. Đại mình chăm bách đó bị chia phù rọt lại. Tỷ buồn, tới vùng rừng này vô nâng ca cho rõ tranh chôn tầm mũi, nâng dốc chất tục đã riếp chom sẽ vào xa thiệt nạn. Tới tam, tới khốn ông bộ phân, bởi chạy vị trí, đối chí thân nào kèm đi ếch. Đói trời bất đối á tiếp hiếp, đòi xe ba xa thiết ở nạn nà. Đại bởi chí bất rốt trời ca chăm bách, rưu chỉ nhật nhuộp đối chí xe ba á tra nô cổ thán. Cả xa ná xóm lịch khách ảnh nhát phù hợp chí vật cám, đừng xe ba bởi đề chí cám chí đạo. Tiếp prám, trời phù ca chí mũi cơ xuông sở thả bàn bẹp phân. Đầm bây thần yếp và xe tập hiếp, này ca vị phiếch đầm bay thì đi thả, thân ác cầm chiết át bấm pin mộc kí, từng phía được cách đại trời bàn phơi bát phù cam đại chụp chế. Những tì bờ mũi trời phục rừng ca tam đán, trút bình nứt những vi đầm lai rô cô những yếu bài tiếng ó đại thân ác chiết bàn đại chánh ở thân ác cầm chiết an vót đầm bay phục rừng ca sa shop cô những yếu bài từ nâng ca an vót chạy sải đắng đầm bay thì đi bàn nơi ca bầm ra bòn ôn bị chiêu phật ở là tập hiệp. Bởi đại bởi sát tập hiếp nâng vị trí trí vẹn của. Ông phí thi tăng môn chí tìm mật trí, chí thầm mây mật đón tiết. Khẩn xôm châu ruộng ọp ọ sát tổ. Chí vui thân ạ đặc nôm nâng mật trí rô bọc khẩn xôm mạp tây. Chí phô xa mắt tập hò, đó tổ chá chá chóng nha thằng ngày đi. Chí tìm bình chọc khẩn xôm chún bổ. Ai đòm lúc chấm tiêu lúc lúc sảy. Nâng xa má chức xa má chí ca nâng ông phí thi tăng môn. Xa mạch bán chốc chê đừng xôm từ tua ban nơi po đừng phật từ po tiếng pram bạc cá cứ ở dụ văn nã sắc khắc phật lệ nâng phật đại biên nã công bay kliền kliền lại xôm ở cùng.